Адыгэ лъэпкъым ижъкӏэ къыщегъэжьагъэу хэлъыгъэ шэн-хэбзэ дахэхэм ащыщэу чэщдэсым щыӏэныгъакӏэ ыгъотыжьыгъ. Ныбжьыкӏэ хасэм хэтхэм ягукъэкӏыкӏэ мыгъэ ар ятӏонэрэу зэхащагъ. Апэрэр къазэрэдэхъурэмкӏэ ушэтыныгъ, джы хабзэхэр зэтырагъэуцожьыныр, хъишъэм къызэрэхэнэжьыгъэм пэблагъэу ашӏыныр япшъэрылъыгъ. Нахьыжъхэри зэхахьэм къырагъэблэгъагъэх. Къадэхъугъэмрэ зэкӏэмыгъэкӏожьышъунэу уахътэм зэрихъокӏыгъэмрэ къыӏотэщт сиӏофшӏэгъоу Борэкъо Фатимэ. Зы ныбжьыкӏэ къыхэкӏышъ, ыцӏэ, лъэкъуацӏэ, зыщыщыр, ӏофэу ышӏэрэр къеӏуатэ. Къызиухкӏэ, нэӏуасэ зыфэхъу зышӏоигъом ӏэгур ыщэйзэ фытео. Ар къыхэкӏышъ, джащ фэдэу джэгукӏэр лъегъэкӏуатэ. Зишапхъэхэр ӏэгу теу. Джаущтэу къекӏолӏагъэхэр зэкӏэ нэӏуасэ зэфэхъугъэх. Тилъэпкъкӏэ чэщдэсхэр зэрэтиӏагъэхэр тэшӏэ, ау тарихъэу пылъыр икъоу тшӏэщтыгъэп. Непэ тызэхахьэм тинахьыжъхэм къытфаӏотагъ, тшӏогъэшӏэгъонэу тедэӏугъ. Сэ сшъхьэкӏэ анахь сшӏогъэшӏэгъонэу тызэрыджэгугъэр джэгукӏэу ӏэгутеу зыфиӏорэр ары. Республикэм ичылагъохэм зэкӏ пӏоми хъунэу къарыкӏыгъэу джэгукӏэм къыгъэнэфагъ. Ар хэгъэкӏи, ткъош Къэрэщэе-Щэрджэс Республикэм щыщхэри ахэтэу къычӏэкӏыгъ. Нобэрей махуэм молодежыр нэӏуасэ дызэхуохъу, куэдыр къыдоцӏыху, нэхъыжьхэм дахэсу куэдыр зэхэтха, ди гуапэщ адыгэ къэралым дызэрыкъыщалъхуар. Джэныкъом ыпашъхьэ нахьыжъхэр хьакӏэу къафэкӏуагъэхэр рагъэблэгъагъэх. Адыгэ гъомылапхъэхэр ахэмэ апагъохыгъэх. Ныбжьыкӏэхэм ягухэлъ къаӏотагъ. Ахэмэ адезгъэштэгъэ нахьыжъхэм гущыӏэр лъагъэкӏотагъ. Шӏэныгъэлэжьэу Унэрэкъо Рае чэщдэсым пылъ къэбарыр ащ хэлажьэхэрэм къафиӏотагъ. Чэщдэсыр пшъашъэ ыкӏи кӏэлэ ныбжьыкӏэхэр зэхахьэхэти ашӏыщтыгъэ, нэӏуасэ щызэфэхъущтыгъэх, зыщагъэпсэфыщтыгъэ, сэмэркъэу дахэхэмрэ зигъо упчӏэхэмрэ ячӏыпӏагъ. Ар къодыягъэп, къашъощтыгъэх, уджыщтыгъэх, джэгукӏэ гъэшӏэгъонхэр ашӏыщтыгъэх. Хабзэ зэрэщытыгъэмкӏэ, анахьэу кӏалэхэр чэщдэсым къызырагъэблагъэхэкӏэ ӏэнэкӏэу кӏонхэ емыкӏугъ. Арти, сыд ахьын алъэкӏыщтыгъэр сэмэркъэукӏэ, сэмэркъэукӏэ гъунэгъухэмэ чэщдэсы зыщашӏыгъэм игъунэгъу горэм чэщ, чэщыр хэкӏотагъэ зыхъукӏэ, зэкӏэ зысамбырыжьхэу, зэкӏэ зыгъолъыжьхэкӏэ, чэтэщым ихьахэти е чэты, е тхьачэты сэшӏа, къафэубытырэр къахьыщтыгъэ. Етӏанэ ар гъэбылъыгъэкӏэ пшӏэн фэягъ. Ащи зы лӏыгъэ горэ, зы сэнаущыгъэ горэ, зы зекӏуакӏэ горэ адыгэ кӏалэхэм къахэфэн фэягъ. Ау къодыеу чэтэщым уихьанышъ, ари къипхын плъэкӏынэу щытын фэягъэ. Арышъ, мы зэпстэум къагъэлъагъорэр етӏанэ гъэнэфагъэу хэбзэ гъэнэфагъэ пылъэу егъэжьапӏэ, иухыжьыпӏэ афэдэхэр щытыгъэп. А лъэхъаным чэщдэсыр чылэ хабзэу зэрэщытыгъэм тетэу ар къырагъэкӏущтыгъэ, емыкӏукӏи алъытэщтыгъэп. Пшъэшъэжъыехэм ар аупӏэӏун, зэкӏэ рашӏэлӏэн фаер рашӏэлӏэншъ ыкӏи чэтщыпс, тхьачэтщыпс сэшӏа, чэщым ренэ щэсыфэхэкӏэ зыгорэхэр ашӏын аупщэрыхьынхэшъ, щэламэ, хьалыжъохэр ахэр ашӏыншъ, ӏанэм къытырагъэуцон фэягъ. Ащкӏэ пшъашъэхэм яӏэпэӏэсагъэ, япщэрыхьакӏэ, яӏэнэ шыкӏэ, зехьакӏэ зыфэгъэсагъэхэр кӏалэхэм ауплъэкӏущтыгъэ. Бысымгощэ дэгъу хъущтыр агъэнафэщтыгъэ. Блэкӏыгъэмрэ лъэхъаныкӏэмрэ зэхахьэм щызэӏукӏагъэх. Ныбжьыкӏэмэ джэгур зэӏуахыгъ, хьатиякӏомрэ пшъэшъэ хэщымрэ агъэнэфагъ. Утыгур пщынэ макъэмрэ къашъомрэ зэлъаубытыгъ. Тичӏыгу тытеты фэшӏкӏэ зыдгъэлъэгъон фай, дахэкӏэ. Сыд фэдэ лъэпкъ къытхэмыхьами. Зызгъэлъэгъотыр адыгэ кӏэлакӏэр ары, пшъашъэхэр ары. Ягъэпсыкӏ. Цӏыфыр бгъэделэнэу щытэп, къызыхахьэкӏэ къылъэгъут хабзэп, хэта пхэмыта. Арышъыры, мы фэдэу зэхахьэхэу, ежьхэр зэхахьэх нахь зыми зэхищэхэрэп, зи ашъхьэщытэп, яӏункӏырэп. Джар ягукӏэ къитэджагъэу зэрэфэщам уасэ иӏэп. Адыгэ хабзэм, зекӏуакӏэм диштэу чэщдэсыр къадэхъугъ. Пшъашъэхэм чэт, тхьачэт щыпс аупщэрыхьыгъэп, ау яӏэдэбыгъэкӏэ, янэхъоигъэкӏэ, якъэшъуакӏэкӏэ зэхахьэм зыкъыщагъэлъэгъуагъ. Зэкъошӏыгъэу щымытэу, дэхагъэр къызэшӏэкӏыгъэ шэн-хабзэу лъэпкъым иӏагъэхэр джыри агу къагъэкӏыжьыныр, зыхалъхьажьыныр ныбжьыкӏэхэм ягухэлъ. Борэкъо Фатим, Андрей Дубовик, тхьамафэу икӏырэм. Джащ фэдагъ мы тхьамафэр. Джыри мэфиблкӏэ нэмыкӏ хъугъэ-шӏагъэхэр зэфэтхьысыжьыщтых. Хъяркӏэ блэшъумыгъэкӏ тикъэтын.